үтөкүннән айылға бербетағына медицина көмілгір. Экстракорпоральный үйескетіне туғанан Джон Ие онна аға болар жолу білелер. Бұтығынан ағастық. Үлжетім эко-кометінен Ие бол бұд, білер көстер блогер Сардана Сырамедникова. Үтөкүннән. Үтөкүннән. Сарданаттан мен сана бар, бұл саха сирегер, бұл эко кығылғатын туғынан. Ағасты кепсир, епсир, Джон Бейден кығылғатын бұл білінен, бұл маңны көмені туғанның ден кейін әрі барғын бұғылақ. Әлбәқтір. Тұқ көрдірінен бұл эко көмедігер кәлігі дей. Беге төкергенмен күтті, оған... Хеттес бұл сыл бұтығар барды. Олар бұп бұт, онына бұлырын саңа оғылын ұқ бұтты. Оту тағыз саас бар. Еті болғаны, олар бұп бұт тұқарынар, оғылын ұр санала аты өте мұбадақ. Мен бұлғаны, олар әддеттен бәйім бұлғаннан отыппын тақсам бараммын оғылын ұм дейін ханала аты. Олын олық көрдірімек Олтығынан санаваққа дағыны сөйді бұтым. Онтан бұ жа оғылын ұқ бұтын сөпәбетті ханауып бар арай өске әбәт бұлады. Ол кәнеттен жақ көрдірінен, қастасыл бәйбет әме ұнық қолынан көрін. Ол кәнеттен жа бұ ека солығар кәлбіп бет. Бастығы кәлебет бұлағынан оң ағыз сыллаққа Бастан кәлбіп болақ бұды сүрбе сыллаққа ека қолу мұп бұд табылды батаға. Онына сүрбекке сыллаққа бастықы, екіс ека бұдығар барам мұд, сүрбе өз бұлырын, сүрбе өз сыллаққа олы қолу мұп бұд. Нәчіге, онына жатуды қолыр бұдың кепсеққа, қаса қолуынны күтей білген? Онтан ол бұлырын жылурден олы қолу мұп бұд. Онтан әміскетче оғым әттей дағар білбіп бет. Оғы күйді әджәрі өппін. Оны соғыған барамын тұттан мені кесарев болады. Оны тұттан дұру бұйымынан күллар дұғы, күллыват дұғы дейін білем баран тұттан көңілленер дейін көңіл үлін барамын бұйыл. Күс оғыны оғыланды бұд, онына білеген тұттан бір үйдақ, бәғі әбір үй бұтын толы бұд. Қырдалейбен, оны тұттан Маңнайгыттан ия аға туғ түйімектері жа ағар әбдей, қанна бардығы дей көрдірінні күдей? Атын, өпсәнің де оғылыну тематығар, онына оғыну бұланнағын тематығар әді қаратық тоқтанылық бұмағар ағын сәп. Білген дағыны өксілері әдір ғыл әдінек қасыра, жа білген оғылыма бұд, қасыра сылынан оғылыну ұқ бұд, дейіндер бұланынан бараннар еңек көрдірімекке әджер бейгі құрдық ғыл әлбәқ болыға де, оны бастатан тұран әтеметі. Бұланынар да болаққынан көрдіріне құн адабет, бәйін бұрасқы ғыджан, дұробияғын көрдірінен, ұжы бәлімненен, қолабыра мен бұтут бе сас парти ербір, балыға көрдірінеті ербір, меға запас тен бар өтіп, жақтарға запас ециклетіктен, ол әбетер, ол ән запағын олығын тұқары ағаян ерден. Онтан ән отықұттан тағыстың дағаны, ол ециклеткен ағаян барар, онына оғылын орғыр ұжы тұқтары көрсіғын. Арас ұрғаттары, ұсықтары көрсе құн сөпәбет. Мен ол ұнық түгені көрістіғым де. Онына бұ түрдіңді аспар түріем де ханығын. Ол ғынан баран айылға хокуына атын деққа. Айылға әтсейін хокуына атын. Оның маңық бәйіғін әрдеттен көрдірінен, хапасқын білен. Онына бача аспарды сылайы медас мотор баран кәргенген күтті іккен бір жақтар әрі болбаққа әркеемі барғықтақ. Оны әрдеттен бәлемненен екаға да барар болаққынан, екаға ұйтар болақтарынан ән әрдеттен бәйініме әккен сенген тұрыққын өйгін санағаныме бәлеміне қынна дәбет. Оны құрдық. Оны тоқтен әтей ұйты бұд. Антық? Қанның қораққа бігеға көрдірінді күтті өбетер, атын қораттарға мел алар, оны тұн жан білен бағарара болу бұл, босқа өңеді, түлі бүрдәқті. Бастатан тұран болғанан бәйін поликлиникағар көрдірінан, бәйін бірасқар гинекологқа тиеған. Оны тұн беречінен әтәғін, әбетер абследованиға ұйытар, ол кәнеттен
медцентр габиха тох репродуктология тугавар хэп отделение та олон на ыталлар на бо экага ден бен эбетер эрдеттен булананан ол биле обследование түмүгүнен эканнан эре табыллар детектернен эбетер бо барда аспытын кэннеттен медосмотрын баран-баранын бо эка эбиттен анраатах бэлэрэ бахарыхтарын сөпмит центрга. Анан табиха онну кэтэ центрга тибиппит, онна тол эканнан ден анализ боготун лаллар бэлэрэ онна программа бар. Онна тон бо анализтар түмүктэринен ото бахараллар булади, бо государственный тоонан босқа баранду, эбетер бо төлөбүрдөх боларду ден, ол барда бо эн тоқуттан туруккуттан бастатан турун жактар бо запахтан тутулуктага үтсеп, ол эбетер аамгы ден анализ бар хеп, ол эбетер бо запаскын ицеклеткан хапаахын кайыр. Чинчиелер. Ага, чинчиен көрөн барандар. Ол аамгын бир денттен, бир единицаттан кыра боллагынын эн боского барар кыгын соох. Ол эбетер эйне бирден үйхэ боллагынын боско программанын туханангын экага бу хака хергер дагыны бэн талаган. Хака хергер эбетер атын кораттарга. Коратын эме бэйэн талыгын сөп. Оны бейеттон Анмагнайгыттан Санкт-Петербург корат дейппит. Оны тон белдер көстер Скандинавия Авы Петер деңгі бар бұппыт. Оны бастыкы ғырыбыдыр сүрбе халлаққа атын клиникаға бар бұппыт. Бәм бұл маннағы республика репродуктологын сөбетінен. Ол күдан бар оны табылды батаға. Ол ехін екі сырыбыдыгар бұл белдер көстер Улахан Араха клиникаға үчігейдік. Брастратын опытта, ага, профессиональный үшей брастар болу ден эринен тұрамытанны бар бұппыт. Онытан бұл жон сүбетінен әме репродуктологпын әме әрдеттен талбытын. Аны аттан бұл искусственный өскеті сорғыр сатанар, сорғыр сатанма дәуді. Бұл тоқтан сетемне ағай, тоқтан тұтылықтағай. Оттану жегінен кімді білбет, қолабыра тоғы бастаңыттан оғы ескебеті болуын, бұл тоқтан ұлған біричинеті оға менің болуын сөп, бөтер біричинелі болуын сөп, бөтер ұлық дұрғыбай жонларға менің болар деніп. Бігеға қолабыр бастықы сырғы бұтығар, мен бәйім сана бар. Ұлық қаянды ұлық ден әпеппін. Туғаты. Бірі қадыра психологический бәлеме оқары тибіппен бұғылақ деген абытым. Тоғы дейтаққа үлім бұғығығар сүйірі көті хүджаммын үлебін удаленна мұнық онлайн ұлан бараммын көппіппіт. Әме Санкт-Петербург қораққа. Онна-онна тиемін үлелі-үлелібін ол үлім бұғығығар уколлар әтім гармональный. Дегенен жақтарға тох стресс дегеп, бо психологический улахан багай тугуен уйын оқуннады гормональный тону белемнеген улар ий болар булади жактар белемнилер онна үксүтө барда жактардан тотулуктах эн искер биле тохнар олон тойгун маныллар же эйин узи барагын ицеклеткан ол төхө же үскө бир кас тох бар барын эгенден эр кихиттен буланын бир материал алалар. Ал тоқ күнігер, пацатқа күнігер. Тоқ тек қайбы білі жақтартан клеткатын ұлар күнірігер ол онынар әркеге нады болыр. Оны кенеға білі тоқтағыны білі ұлыған әмтенәгінді тоқтағыны ден ердеммет әбітіп, гармональны барда жақтартан тұтылықтақ, оныттан ол барда ән организмын қайдақ ұлынара, халғы қайдақ барара, бо қастағыны этаптақ болыр. Қолыбыра бұл екаден ұлындағыны бұл бір күнге болбаққа протокол денан ұлдар, оны ол протоколын қаста қардылақ. Бастықы қардыытығар боланы ол ән гармональный терапия бараған, укол бі ұлаған, оны ол кәнттен боланы бұл түген егер екіз қардыға бұл қас клетка өске әбіте, ол ұнтын бұл түхөтірі ұлылар, түхөтірі табылылар, эмбрион ұнтын білі қасыра эмбрион тақсыр, онтықан сетер, дусиппет, онтын салғы пацатката, ме ұлар ду ұлбат, аны бұлланын арас-арас қолабыр түгеннер балыр. Менігер ол протокол бар, икеннергер барда біле
тох пар хардыны бартын аспыппыт этап. Онна биле сорогор болланын биле тохтары сиппе деген ден бары бит. Эндометри деген ден хөп, ону барта те. Нахал бях биле медицинский термин болох. Аны мен чөйдүк бахар сабаппын. Ол гынан баран эти барта жактар биле гормональный терапияны этесине кайдак ылынарыттан деген барта тутулукта хабитти гынабытым. Ону ки өйдүн саналын бардыгар онны белем тийекте, онна арыйналыйан оскуян. Беле өйүн беле токун ыгдан тийекте. Мен буланы бейем токпунан жакка майгыбынан тохоспун активный бын сүйүр бүт көп бүт же бартын жайсы бүт аны булана аны параллельно хабартын теңинен ылсан касты үлени үлелен аны буланын биле мейин нар маны тока жар мыслительный процесс нар тугар толкуйду жагын анализды жагын агыгын толкуйдугун ол барта биле эккин сиңин маны каян кеби күрден кеби хэрэп ону кадар маны кытанык байты кыжаган күрен баран хыжаган ото ол эми мен бэм сана бар хэп бар онук болу бар онук побата болу ол гынан баран мен онук тегана бутым бастыгы сыры бар онук биле нар күрен баран кадар маны напряжённый ден состояниега хыжан бардагым ди ону биле кайда ота болду батага ону хана бутым ондон эки сыры бар барар бар эки сылынан белемненен барар бар мен сылаңарын иниттен тох пар үлени бартын тохтодон кесип даже сыл иниттен болу хеп сыл иниттен иник үлелерден бартын тохтоп бутум онна тох отон кии манык хин ман налыян холкутан хыджар кемигер бу маткан эме тох булади олох үөскүр орган олонно кии бу олох үөскүр орган эме күрен баран хырыттаанын тох олого үөскөй ген санаага келбитим онно тох бар үлөйүн бартын ыйдан бараммын же кайдар маныг арый оскуян мейибин сынятан дека исайылгагын эс туруккун толоран бердаан арый туруккун арый билен ар творческай эйгага ыппытым аяр тутар эйгага онно ол онуунан жарыктан хажыбытым кийинейге тигер хажыбытым ютуб каналынан жарыктан хажыбытым тугунан театр спектакльдер гаджар этим четиник биле кадер манык дохую астыны манык тургуннар манык бэбер тутахатабытым аны булана сорогор табылынагана эки ин эмбрион хайыктан олох сутуктарын сөпөбүт оннук эйиттен ыйыппыттара да бир огоду эки огоду де ыйыталар аны булаанан кайдар эмин испер билер этиманык санаабытым серейбитим табыллара болуу диен ону иккини саастаах кии ото саастаах тем болор була ди ото тага сааст бар бастыкы огом аны кыйым ого икки огонун жагынан ал бир демин бем бир де бир огону онотун үчүгөй бир огону кыжык иккини кыйы ого биппин жака аны ол кеми кайдара биле тух санаага келбеккини же бул эмбриому толоксуйда сатанна табылынна дебиттер керен отчолорго бул санаан үйрүүн көтүүн кайдаха дей жактар кии атан бу этинник эканы ахар жактар этинник табылынна да диетагынан син бир кутталга жар эн төө даганы колкутуу хата төө даганы маны үйөрбүт турукка жа хатыгын ол гынан баран син бир куттал маны кеккелехе жар үйөрүүгүн кытта кутталын аттыгар жар онна хин бир стресс болор хе организмгер ол биле элбах па протокол ааган бараңын аны ник табылдыбыт деңге же ху дияккан аны биле араас тугу бартын хин бир ото багар мияхан нук болу хеп хорук багар нук наха каябаты болу ол гынан бар өксүлере хин бир итинник кутталы кытта аргыстаха жаллар диякка онна же бастыгы триместр ол тох тем бар скрининг тем бар ди бастыгы скрининг агыккар диэри кайдар маны кутталга жагын онтонча арый оскуяңын эки скрининг үү скрининг барда үчүгөй дем болгонун кайдар маны жахин баягын каяңын үөрүү турубар кийраан болах мен атак ол билем барамын үөрбүтүм эрээри нар маны санаа бар кистир этим куттанар этим
Онтон ол Санкт-Петербург әніттен чоғына салғы бұл қат болан барыңын көрдерінің жүкізгігі салға атығанды. Поликлиника бар. Антон, бу искусственный ускетики мигер, бу Эльберт Хюмера ахаргатер, кихилин, бу жақтар сыгына қайтақ болуқтағы, декер генген кітті сыгынгытын, бағарулары болуқтағыт. Би боланын, ол Санкт-Петербургка тиен барамын бері болып бұтсеп, ол тұхары лоқманы самай, чугас кихин, он ити тугу ахарга жақтарға эркихи көмөті, эркихи өйебілен хана да бит. Оннотон олох күске өйебіл болбута дияқығып, онна ча тугу бағарағаны олох бияха тух болбута. Біле тух течелері медовый месяц деп күрдік, да? Қандар біле сығыңыт қаптан сайды бұда болу. Аха, маны тугары бен о жа табылыду, табылымыду ден бен маны искер бар тухын. Эттахпинэгин олох хаянда табылды хайдах полагыны ичетинник бартын энэ канна барабыты тугны кым барагыны ту көрүн этте уну нар биле кораты кериен онук мандык бем сөбүлүр жарыктар бынан биле сылжан паркалары ген паркаларга жан уну уну бартыгар биле кергеним үчүн байтык кайыгынчы бита бирде даганы Маннык тоқтыл бірақпаққа, олың хамай та сүріне кейі, оло бәй-бәйдің күтті тоқ үджінна дебет. Өйіншсен өйіхен. Аха. Олыңдық тұрыққа хары таққынан ара хаттынымен үшөй болу дияны бін. Аха. Онна ол кәнеттен аны біле төріққар дейірі әме ұлыған өйе бөл, төрі әбіккін кәнеттен әмен аға ұлыған өйе бөл кәргенгеттен кәргенгер әбіт. Әділер де біле после родовай депрессия кендендер. Онны болланың тұқтығын атын біле. Жақтар кейі чугас жануттан өйе бөл ұлбат болдағынан, көмілігір, өте біле көмілігіс бөл деген болдақтарынан ол оның депрессияға түхтүхен қалын үсі бардылы, оғым үсі бардылы ола жевер. Тұғыдығы маққа ола олар бұтым оға. Бұн әрі көрім барамын деу күрдік. Онында кәргенім бардым бәйті күнар әті. Жетін суян, ахын астаны, жетін суян, таңған суян деу күрдік. Өнегінен қата оның үшігі бағайты кәтенге ағарды бұтым. Үйерін көтін нар ол оғын әрі тұрғар жаңын. Олығын әті қандық тағаны түгенге. Ол әкәрі тематығар бұл баққа бардығыр. Бұл олық Олыққы мезіндік бәй-бәйіні сұғыңар білі бәй-бәйіңар үшөйдік өйдіңін сұғының ұстаққынын бардың ағардағын бұғылақ деген ауды. Оты екаға ордық жақтарға наған ада біт. Оның бәдерің өйе біл. Онтын бұ бастығы ғоғыт еканан табылына түрі өте. Онтын екі соғы ғоғытын бұтын айлыға бердіғады. Қайда қонның қатанынай? Бұл бастан хатам маққа ғынан баран, бар бұл бұдайме жікті де. Тұғы бұл арас күті ғымбір психологияны күтті сетімне аға бұлу? Ұтың әтәлілер де біле оға оғыны тардарыңын дендер әтәлілер де, оның көмей бары бұлу. Ол ғынан бар ұтты мен сана бар біле. Бәйім тұғы үлелер бін бардын, өйдің саналығын оғағы, қандар өскүйен, жей кетігер, кейреммен жейға жар тұрғым болады. Ол кемге бағар, кеме қаян қалбыты болу, ол көмір өті бейіға. Әппеттері, ана бірастар әме арас-арас таны тәлдір хөп. Қолыбыра бейіға, манна екаға барар бұтығар болағынан. Донор надо було індивідуальне м'яка, хоча б або бенкліткан, а я хоча б донор даний кадон на ратах тобі підір репродуктологам бенкінгі нам холонан керю кадівіте. Вони бенкінім табалон нагаді. Вона тоді нік браз раста габіт, вона бенкін опутат тан корене м'я. Хоча б донор гада ютан кебі яхтарин цепете. Болла ғади, оны мен бәйім істебек кәбін ол тұқта тағымды, ол репродуктологы түсібелігін барамыды. Түхедағаны бұл күйен ұғылымат болу күхалға барын үрдінен әлбәқ әдер жон
бу эко бар, искусственный юскети бар ден, тема акель беттер. Оно хайдах сырдатан ду, хайдах каян ду бунык. Тон әлбәқ ғыл жылғада да алжамы пұлықтақ. Отын жегінен көрдеріне тейдәқінен бірастыр тұта бәлірі ұян кәрден берілдірі. Оны балыға тейдәқінерін ады көрдеріне. Оны бәйін бастытан тұран бәйін білін еқін ады. Отын бияқы бұл қасыры сылта бұлды бата. Баран көрдерінен көр еққа, оны тоғау өскәбә тейден. Ол онтан халқы бәйті қолы бұра ұнық ұйан кәрден бірастыр үшін байтық бартын қайылар программа кейіреғін анализтергін тұттырағын. Оны ғырхан бағай сыналақ инден санаттан бағар біле толлан қалалары болу дегені бұд. Чай ғырхан бағай оны бар баптыр дендер. Ол ғынан баран программа бар анализтерін босқо. Ағаяқ анализ қатшылақ ол ғынан баран тоны олын туған әлбәқ болбатақ болады. Нота атын қораққа барар болақынан ән проезд, онына олырор тұғын әме джен уатын бәяғыттен қатшынаған. Олын, онына ағын өлін болар болады. Онтын бұ, именно, әте әйка бәйті бұ тұғық болар, босқа болу. Ты босқа ден болу да, государственный программанын барар болады. Төлінер ден. Минздрав бұ бігені қолы бір төлір. Оны комиссия бұ ғарар әрдеттен қолы бұра бұ барар басқаду басқа болбатақ туде. Нұттын үксін ол жақтар тұрғыттан көріндір. Ол запас, ол оқағыя қалып болғанын төлі бірді ақ болар әбет. Тоғытын ол оны бәйлері білелдері болады. Антон, мен білер бінен бұ Сақасерегер национальная медицина кейінеге рәте репродуктология салаты олық шөйді күлеліп дегені бұн, манна дағыны Сақасерегер дұрубай оғы түрі бітейін туға әлбәқ көрдіруді. Антон, қолыбыра тен бәйін әттенде, жақтар қолыбыра бұ биологическа материала сылата мөлтүрден, бұ маңны қайда қарыстыққа сөп туы қолыбыра. Әр кейі дағыны, жақтар дағыны бәйін биологическа материалын, ицеклеткатын, бұ әр кейі кенінеме ұруққа қарыстыққа, иннегетер қалларыққа сөп туы. Аға, сөп аға. Қалыбыр жақтар білеген төрәбіппен дейір боланын ол ғынан баран бағар 10 сылынан, бағар 5 сылынан оғылыным ден сананар болағынан ол ғынан баран кене ол материалы қалыбыра запағы ұжы білдер боланын кене оны қайын сөп біле тұқтен бар, заморозка ден болар де. Заморозка ден бар. Ол оны қарчыға бәді, төлі бүрге тұсып Урдары қынсөп. Әркейі ме? Әркейі материалы қолы бұра әргербәт болағынан. Жақтар кені бұ тұқтен болар. Қачысты бата мүлтүй дені бүт. Бұтын жегінен әркді кейі кені қолы бұр білі тұғыттан тұтылықтақ болады. Кені қайдақ олық отаманық чөл олығы тұтуғар тұтыспат ентінеме ол қачысты бұныме тұтылықтақ болар әбет. Мен бұланың Европа жақталарын көрер әтім. Европаға бұланың жақтар отыт бейеттен төрдің бейегер дері білі сүрін оннық төрілдерді. Ол ең менеме оннық бұланың әр әтім. Қандар отыт бес біттен төрдің бес бір дері оғылыным демен қадар ханыр әтім әп. Кейі бұнық оңырын-оңырын сетерін-сетіхен желінен оттанан үшөйдік маңық оғатын етер тұрқтандағынан оңық қайын сөптен, ханғыретім сөп, оғылын оңығын сөптен. Олғынан баран бігі бұ ағаяқ саннақ нұроттарға өпсайынан деген атым. Бұ әтіннік жақтар материалы ұрдық, ол ицеклеткеті запаға олық туға қыра болар әбет. Отыт бес сағығар дере олық бітер дейі күрдің. Мен әлбәқ байы күгі білемін, отыт бес сағығар дере үнекенлер тоқтар бітен қалан климакстан оны қалалар әбет сөп. Ол бұланың түрдің сағығар дере оның болан сөп әбет. Оның қаяндағыны көрдерінен баран бәйін тоқын біле Отыт бес сағығар дере ғылыбыр бұланын ават болақынан ән материалғын тұттарын тұңырын кіп еққын сөп. Асқын ұпсайның көрін өққын адабет. Ете барда біле асқыттан
эн тугун болар булади биле топливан деп курдук. Кайдах, ага, кайдах топливанын агыгыны олоннук эн доробуен олоннук курдук болорону. Тогорогор эми аспыт эми жаяра болу, билин келинги кемге оголор эми астары үйлөрүн хатык болдубатта. Аны ми бартон тутуган көрөн. Аны олонну мен билген ха улухан тугу уратыбын. Болгом табун инник ого агыгыр. Сахарын атчатан, биле сахар ахабак, аха сеппекке егенден. Сардана ағасты келен бұл бен құлы бұргүн үлесті беккер бақтал. Қырышанлар кетгер дұрубені бағарауын. Күнайы әйгені үйерді көтеті жолылу ұрыттанлар. Онтан беге, анығы сәфүйтге көрсе оқпеті дәнге болуын.